Glasuron, the superstore for Viking sperm. So mae hi wedi prynu'r sbwnc. Ystafell o Argentina. Mae o'n dod trwy post, dwi'n cymryd. Oi, gom yn digiro. Oh, yeah. Fe'n licio'r ystafell, ma'n dod e. Mae hyn yn hollol gywilynus. Pan mae dad yn ystafell. Mae wedi cael copsa gyda sy'n rhywun. Mae o'n dad iddi hi yn real life. Gwir? O. Anfamol, gyda llawr o rhyw. Sorry bod fi'n hwyr. Hi, sorry. Traffic was terrible. Traffic was terrible. I can only go 20 miles an hour now. It's important you consider the weak points of your case. Mae'n flustered yn e, ac yn... Yndi. Hot flushes, neu be? It's important that you look over your statement. Ooh, exciting. Be dweud o dde, mae llygad fi'n terrible. The sperm di cyrraedd. Open up, I'm coming in. Ovulation. Babi, beichiog, babi. Credu bod hi'n distracted. Tyma bach. Sperm. Sperm. Ovulation. Babi. What do you think, Anwen? Sperm, ovulation. Yes. Yes. Nath i'n clywed gair oedd o'n dweud. Ti'n gwybod be? Amser ti'n actually treial am babi, mae brain ti'n mynd bach fel la. Bydd y sperm yn cael ei wthio i mewn i'r vagina trwy'r catheter. Bydd y bach yn anghyfforddus. O, ie. Pam so di just di cael boyfriend? Sperm yn cael ei chwistrellu nawr. Craic, gyfaint o fesi? Ceffil sy'n ei lawn. Edrych fel yr un faint o falle fel couple of shots. To like shot glasses. Yeah. Pryd sy'n cael ei pregnancy test? Bythefnos. Ti moyn bachgen neu merch? O, bathroom neis gyda. Heated towels yna? Merch, I suppose. Mae ddigon o ddynion gwyn breintiedig yn y byd, oes? Oes. Dim lyg, mae'n gen i rhywbeth yn ebyd dynion nes. OK, so dwi ddim yn newyddion da. Dath ddim y ffotos mas yn iawn. Mae IVF yn fwy invasive ac yn ddrytach o lawer, ond wedyn ni bod dim sians dy chi feichiogi hebddo fe. O, mae hwnna'n drist. Ma'ch groth chi'n mwag, a'ch oia chi'n ffact. It's a bit harsh. Dyma hi'n dychmygu fe. It's not real, Sammy. Sorry. Gwirwn ni bydd y cyffur newydd ma'n gwneud i chi dyfu llawer iawn o wyau, ond wrth gwrs bydd side effects animinol. Hot sweats. Cachu pants. So fe'n gwerthu fe'n dda iawn. Fi'n gwybod mae'r efo gweud y ffeithiau di, ond... Ei di trwy popeth i gael babi. No, na. Cael hot sweats yn dod. Ti'n o'n neud? A ti'n cael hot flash fe hwnna? Oh, shut up. God, na gwestiwn. Gig, bro! Mr Menopause yn gloc o drws yma. Excuse me? Mae'r menopause yn cnocio drws fi yn effernol o hwychel ar hyn o bryd. O, wel, ti'n siŵr ti'n rhoi dran hynna, ta? Oh, gosh. Oh, cheeks. Na. Gall rhywun actually, like, puncho'r boi ma. Yeah. Mae'n gweud gyda dynion, dyw trwyna nhw, clustia nhw, a ceilliau nhw ddim byth yn stop o tyfu. Ie, dyna pryd... Ceilliau? Ie, mae bod eich sachu, mae'n yn isach ac yn isach yn isach. Craici, beth yw hwnna? Mae'n edrych fel food mixer. Be mae'n neud efo wisg? But I've heard you got a lot of eggs in there, so I'm going to make a meringue. Make a omelette. Oedd gyda chi 3 wy eitha da. Nawr, rhaid aros i weld os nhw'n ffrwythloni. Gobeithio. Dwi'n meddwl oedd hi'n sylwi beth i roed i hyn i fewn. 1 wy sydd wedi ffrwythloni. Gwell gostwn eich disgwyliadau. Un yn well na dim. Ie, dim ond un sy'n eisiau yn y te. Fi'n meddwl she's in with a chance. Lulu Willis oedd hwnna.
Maen nhw moyn i fi fod yn brand ambassador i range newydd nhw o Moses baskets. Aw, gret. Mae popeth ddi, os e. Mae bach o fatha gen fi gennym, so hyd i'n meddwl. Ei, fel yma, gen o, da. Da chi'n mynd ffrindiau go iawn, ydych. Be di'r peth pwysig ma ti eisiau drafod efo fi ta? Mae bach yn sensitif. Dim ande, spit it out. Mae'n Disgwyl, babi. Wy'n feichiog. Oh, shit. A mae moyn babysitter. Suck a punch. A fi'n siŵr bydde di ddim yn hir ar ôl fi. Ie. A wedyn, allwn ni fod ar maternity yn gyda'r. Ia. Bitch. O, mae Carl yn mynd torri hi. Na fa. D-Day. Tick-tock, tick-tock. Please, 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 please. O, o! Be di hynna? Beth hwnna'n meddwl, de? Covid. Mae Covid, ei. Mae disgol. Shit. Yes! Yay! Oh, shit. Yeah. Oh, shit. Sdim ffantasi nawr. Amser i fod yn anfamol. Gift briliant yw cael plant. Mae fi ar amser.